sya vilingi wa maũvoo. Nĩna wĩkwatyo nĩwethĩwa na mũthenya wa kwaĩla, nĩnaũkethya na naũthokya. Twĩ Wakatatũ wa matukũ 13 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. This gentleman was in a hospital to hide away from the Senate. He was not sick. Let me laugh a little bit first. Ndakĩtalĩ wa Gachagua kwendeka aelesye kana nĩwathaũkie kalata kũmũvitha Gachagua kavindanĩ kala wendekaa Senate. Nĩtwaneenie nake namwelesya namwĩa, nĩwangũlye distance na population vaa namũnenge. Namwĩa sivitalĩ ĩla ĩ vakuvĩ nĩ Kyunduani, Kalimani. Neethĩaa twĩ na ĩvinda yũmũ ĩla tũthi Matinyanĩ. Ekali makunĩkĩla Matinyanĩ kũtana mathengeew'a ũiiti vakuvĩ nĩ silikalĩ ya kaunti ya Kitui. The school stakeholders, the principal, the parents and also the students nĩmaĩlĩte kwĩkala nthĩ nĩ kana makasisya kana vai kĩndũ kĩtonya kũete ũvalũku. Silikalĩ ya Masakũ kwathana kũvũthaĩa masomo, asyai na aũngamĩi mayendeka kũkwatana kũkyaĩlya. Naumaalile ũtukũ o ta mũndũũme, ũndũ mũndũũme aumaalaa athi. Na noona kyeni kĩteũngelea, kyeni kĩte kya kawaida. Na nĩw'o navingũa mũomo, noonie ĩvati vaya, weethĩa nĩona mwaki ĩthandĩkĩle va ĩvatinĩ. Na mwanake ũmwe Kĩlũngũ kwĩĩa silikalĩ akwate aki, avĩvĩw'a nyũmba yake ya kwia mĩio nĩ andũ matesĩkĩe. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya Sharon Ndinda, nĩwe kũndetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, we nũkwata mbau wendekethyo wa ĩkundi ya Mombasa Republican Council kana MRC wa kwenda ĩlembeta ya kĩsũanĩ yĩyĩũngamĩe kana yĩsumbĩke ĩteũlikĩlĩĩlwa nĩ silikalĩ ya nthĩ ya Kenya? Wĩtũma ũsũngĩo wa yĩĩ kana aiee kwĩsĩla mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye, na ĩngĩ kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Tũtavĩtye kana nũkwata mbau wendekethyo wa MRC kwenda ĩlembeta ya kĩsũanĩ yĩsumbĩke kana yĩyĩũngamĩe. Nĩnaũthokya. Twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ndakĩtalĩ wa ngoo, Doctor Daniel Gikonyo, na ũla nĩwe ndakĩtalĩ wa ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, kwĩ ũmũnthĩ nĩwaleana na maũvoo ma kana nĩwatetheeisye kũvitha Gachagua sivitalĩnĩ ĩvindanĩ ya ĩkoani ya kũmũng'uthũla kuma ũtongoinĩ. Gikonyo ewetwa kwĩthĩwa ĩndĩ avithie Gachagua sivitalĩnĩ na kũema kũvika syĩkalonĩ sya mbunge kũkũlya makũlyo. Ũũ ũyumbũka ĩvindanĩ ĩla Gachagua, kana ĩvindanĩ ya ĩkoani ya Gachagua mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩla yaendeea. Mwaka mweũ na livoti ĩsu. I must apologize, Your Honor. Ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ wa Karen, Doctor Dan Gikonyo, nĩwumbũlaa kana kavindanĩ kala ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wasembiwe sivitalĩnĩ ũũ ĩvindanĩ ya ĩseso ya kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ, aĩ na mawonany'o ma ũwau wa kũkũnwa nĩ ngoo. Gikonyo aumbũla kĩĩ kavindanĩ kala ĩvikĩte kotinĩ wa ĩũlũ kũnengane ũkũsĩ wake ĩkoaninĩ yĩla Gachagua wathakisye kotinĩ ũũ aileana na kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ. Paragraph 5 asks, based on my professional expertise, what do these symptoms mean? That your Lordship is what I understood. My answer to that is that based on my experience, those type of symptoms, depending on the probability of disease, which depends on your risk factors, would imply that you could be having a heart attack. That is my simple answer. Mawakili ma ngalĩko ya mbunge ya Senate maimũsukumĩa Gikonyo konanĩ kana vandũ vake kũmũita Gachagua akĩtĩte kũmũvitha ta nzĩa ĩmwe ya kweekea ĩseso ya kũvetangwa kwake kuma ovisinĩ na vala wakaĩĩa ndeto isu. Is it not because this gentleman was in your hospital to hide away from the Senate? He was not sick. I put it to you. Let me laugh a little bit first. But honestly, sir, if the question arises as to those documents that have been raised, if they are available, and if you are looking for justice and honesty, you can ask me to provide them. And it takes 2 seconds. They are here. Doctor Gikonyo nĩwatetea movĩtũkanu ma ũkũsĩ wake, na mũno maũndũnĩ ma mĩthenya ĩla Gachagua wekalile sivitalĩnĩ ũũ, na vala waweta kana tiwe waaĩta andĩki ma maũvoo kũelesya ũndũ Gachagua ũkwĩw'a. The paragraph of your affidavit that talks of the 48 hours to 72 hours. Correct. That's paragraph 7 of your affidavit. Correct, sir. If that were true, it would mean this patient, and we mean patient RG, whose identity we don't know. Which I can confirm. It would mean that this patient would have been discharged on or before 20th October 2024. Correct or incorrect? Or a month later. Media coverage. Yes, Your Honor. Of his alleged illness. Yes, Your Honor. Did you give yourself a press conference on this illness? Yes, Your Honor, on demand from the press. You found time to give a press conference, but you didn't find time to go and tell the Senate. Oh, no. In what capacity would I go to the Senate? Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ ta mwaka mweũ. Nĩ ũtanu kwa ekali ma kĩsio kya Kunĩkĩla kũya Matinyanĩ nĩ Kitui West, ĩtina wa kũkwata sivitalĩ mweũ na ũla ũũmina mathĩna ala manethĩĩtwe mekũmbĩlĩte wa kũtambũka kũthi maũndũ maasa kũmantha ũiiti. Maineenea ĩtina wa kũnengelelw'a mũlati ũũ sivitalĩ nĩmasya kana nĩũmaĩlĩlye mathayũ moo maũndũnĩ ma ũiiti, maikũlya silikalĩ ya Kitui kwĩkĩa mĩio ĩla yendekaa sivitalĩnĩ ũsu. Onesmus Kyalo na livoti ĩsu. Nĩ wunĩko kwĩ ekali na ene nthĩ ma Kunĩkĩla ĩla ĩ Matinyanĩ Kitui kya ũthũĩlonĩ wa sua ĩtina wa kũkwata sivitalĩ mũnini wa Kunĩkĩla ũla ũnakiwe nĩ silikalĩ wa kaunti ya Kitui. Maineena ene nthĩ aa nĩmaweta kana kĩsio kĩĩ kĩneethĩĩtwe kĩte sivitalĩ na kũlasimĩka kũthi mĩendo mĩasa masivitalĩnĩ ala me kĩlomita kauta kuma kĩsionĩ kĩĩ, maiweta kana vata woo wa kwĩthĩa na sivitalĩ kĩsionĩ kĩĩ nĩ kũelwa mwendo mũasa wa mũwau. Twasye nĩ mũvea nũndũ wa kwona vaĩlĩte mũtwakie sivitalĩ. Tũneethĩaa twĩ na ĩvinda yũmũ ĩla tũthi Matinyanĩ. Matinyanĩ tũneekaa masavu ma twĩva 150 kũtwawa na motorbike. Lakini twaingĩla vaa na maũndũ twavika vaa kwa mumo twĩthĩa na 50 bob kũthi town. Twĩ free vaa twĩthi Matinyanĩ, no kwĩthĩa nĩ challenge kwa matakĩtalĩ ala me Matinyanĩ. Sivitalĩ ũnakiwe mwakanĩ wa kĩũthũkũmi wa silikalĩ wa kaunti ya Kitui wa 2025, 2026, vala menda ngavana wa kaunti ya Kitui, Doctor Julius Makau Malombe, kwĩkĩa masinĩ na ndawa sivitalĩnĩ ĩno kana mambĩĩsye ũiiti vo. Nĩtũũtũnga mũvea nũndũ wa mama kwona kana kũno nĩtwaĩlĩte kwakĩwa sivitalĩ na anengane mbesa syoka syavikĩa andũ, tiw'o? Na twooka twaakĩwa sivitalĩ. MCA wa Matinyanĩ Sylvester Munyalo nĩwakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mũradi ũũ kavindanĩ kaa makwĩthĩwa maisukuma silikalĩ no kana kwĩkĩa masinĩ na ndawa, kĩndũ kĩla wamekĩthisye kana nĩkĩkwĩka kwa mĩtũkĩ. Yu kwoou, ngavana nĩtwaneenie nake, namwelesya, namwĩa, nĩwangũlye distance na population vaa namũnenge. Namwĩa sivitalĩ ĩla ĩ vakuvĩ nĩ Chunduani, Kalimani. Ndyaamũtavya Matinyanĩ. Sivitalĩ ya mbee kũmwandĩkĩa nĩ yava? Chunduani. Ya kelĩ, namwĩa Kathivo vaa vai sivitalĩ yĩ. Namwĩa Kathivo vai kyaũ? Kwoou andũ ma Kathivo makokaa va? Kyaanĩ kũyĩ kyaũ? Andũ asu makokaa va? O na wĩ o vo, nĩwenda ene nthĩ kũsũvĩa mĩradi ya silikalĩ mate kũmyananga, iweta kana kũtũmĩa mĩradi ya silikalĩ naĩ nĩ kũtũmĩa koti woo naĩ. Sivitalĩ ĩvingũa, no twĩkĩwe fence iĩwe yonthe vyũ, nĩ kana tũmanye kĩwanza kya sivitalĩ kĩvikĩte va, tiw'o? Na andũ ma Kunĩkĩla nĩsĩ mwĩ athangaau. No tũkũlĩtye ngavana, ĩnandĩkĩte valũa vu. Ambĩa sivitalĩ ambe ũvingũa mbee yakwe, ambĩa nĩnzembete mũno. Namwĩa vaa, kĩla kĩtonya vaa population nĩ health center. Na Nĩtwĩsĩ nĩ kũactualiziwa, nĩ actualization ya katika budget. Waĩkua, waĩkua ndawa, ũkavaa wandĩkiwe. Andũ kũkavaa kwa wingĩ, andũ melea waoma, ũkavaa sivitalĩ wandĩkiwe nengwe ndawa va. Wew'a kwĩkũa chemistry, lakini wambe kwĩsĩla va register. Nĩ kana twanie sivitalĩ ĩno, nĩyũka andũ mengĩ. Ve kĩndũ kwĩtwa SHA. Ve wa kwĩtwa vaa nĩ mana, lakini registration ya SHA nĩ lazima. Ngũlye nĩkĩ? Mwenda kwaka sivitalĩ ĩno, register SHA. Nĩ kenda sivitalĩ ĩno ĩkanengawe mbesa ta maseki. Maseki SHA oyu kĩla mwei. Oyu, remittance ya maseki nĩ almost 1.6 million. Nĩ livoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista wa mũvĩanĩ wa maũndũ ma mũtiũko silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ, Anastasia Munyaka, nĩwenda asyai na aũngamĩi ma sukulu kũthũkũma me mwamba kwaĩlya kĩsomo na kũmina ngusanĩsyo masukulunĩ. Aneenea kũya Matũngũlũ ĩsesonĩ ya kũnyaĩĩkya syeki sya mbasarĩ, nĩwaweta ĩngĩ kana mũvĩa wa kĩsomo kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩũendee na kwongeleela ivia ila ivathĩĩtwe kĩsomo na kũkwata mbau amanyĩw'a. Boni Mũtĩsya na maũvoo. Anastasia aweta kana ve vata ene ianda vamwe na asyai na aũngamĩi ma masukulu kũkwatĩanĩa kwĩthĩa na kĩsomo nĩkyaĩla, vate ngusanĩsyo itonya ũtũnga kĩsomo na ĩtina, kwĩthĩa kana matambya ala mosetwe nĩ silikalĩ nĩmethĩwa me ũunĩko kwa amanyĩw'a na kũmaĩlĩlya ũnĩ woo. The school stakeholders, the principal, the parents and also the students nĩmaĩlĩte kwĩkala nthĩ nĩ kana makasisya kana vai kĩndũ kĩtonya kũete ũvalũku katika institutions sitũ. Twĩna exercise ĩla tĩtwaĩĩsye Machakos County yonthe ya kũissue bursaries to the beneficiaries. And I really want to take this opportunity to thank Her Excellency Governor Wavinya nũndũ wa kũkwata mbau amũika maitũ, students ila syĩ secondary schools and also MYS programs ila twĩ nasyo kĩsionĩ kitũ. Nĩ exercise ĩendee nesa. Vaa iweta kana silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ nĩendee na ĩkĩa kĩthito kwĩthĩa na kĩsomo nĩkyakwatwa mbau na kwongela ilovia ila ivathĩwe kĩsomo, mũno mũno kũnengane ilovia sya mbasarĩ masukulunĩ kĩvathũkany'o kwa amanyĩw'a ala avinyĩĩe. Tĩminaa ũmũnthĩ katika kaũntĩ yonthe, na asyai mena ũtanu mwingĩ, na i students nĩsyĩkwĩw'a mũyo, na nĩsyĩkwoneka syĩ motivated mũno, mayenda kwĩka nesa, na nĩmatũmana nĩ kana tĩkatavye ngavana waitũ kana they are very happy and they are ready to work hard and make the whole county proud. Matungulu sub-county, they have benefited with a total of 10 million. Every ward getting 2 million, and there are five wards. And also that translates to around more than 2,000 students, needy students who have benefited. Ũneeni ũyũ waendany'a na wa MCA wa Matungulu ũthũĩlonĩ wa sua, ũla waweta kana nĩ ĩtambya ĩseo ĩla ĩendee na ũseo nĩ silikalĩ ya kaũntĩ ya Masakũ kũĩkĩĩthya kana ilovia ila ivathĩĩwe kĩsomo nĩsyatũmĩka nesa kũtethya mwene nthĩ. Mimi nasema maendeleo si barabara peke yake, hata masomo pia ni maendeleo. Gavana amejionyesha venye ameshika sekta zote za maendeleo. Leo ametutumia milioni 2 kwa watoto wetu more than 500. Na kwangu, sababu mimi ndio ni mwakilishi wa Matungulu West Ward, nasema nashukuru kuona gavana anaendelea na kutumia pesa vizuri. Tukimpatia pesa pale kwa bunge, pesa inaendelea kutumika vizuri. Hii pesa ya bursary tulipigia mjadala bunge na ikaenda through, tukampatia, na gavana ametuletea hiyo pesa tuweze kusaidia watu wetu. Kwa hivyo tunasema eko kwa gavana na tutaendelea kusupport gavana wetu, sababu ni kitu mzuri ya kuona vitu zikifanyika kuliko mdomo nyingi na hakuna kitu inafanyika. Na tunaomba gavana ukuwe mchache wa maneno, lakini mwingi wa matendo. Kuma Matungulu kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Toboni Mũtĩsya. Asyai maitũ, mũikolwe nĩ kata. Twasasya kyaũ? Nzama ya ngwatanĩo ya ikundi ya kũkitĩa kwenda kwĩsumbĩka kaũntĩnĩ sya kĩsũanĩ, MRC, nĩsyasiũũkya mũsukumo woo wa kwenda kwĩsumbĩka, maiweta silikalĩ ta yĩthĩĩtwe yĩlea ũvika syĩkalonĩ sya koti ũla ũnalũlũmĩĩlye ngwatanĩo ĩĩ kwĩtha yatĩĩe mĩao na katiba. Aineena na andĩki ma maũvoo, mũneeni wa MRC Franklin Ngumbao easya kana ikundi ii wĩ na ngwatanĩo na ngave syĩ kĩvathũkany'o syĩvo ngwatanĩo sya nthĩ sya Africa, AU, koti wa ICC, mayenda malikĩlĩĩle kwa kĩla meũweta kũnyamaaw'a nĩ silikalĩ. Angelina Mose kuma Mombasa na ilivoti. Ikundi yĩĩ ya MRC yĩthĩĩtwe yĩsukumĩĩsya ĩlembeta ya kĩsoanĩ kwĩyũngamĩa yĩ yoka, ũndũ ũla makũweta kana mũvĩa wa koti nĩweetĩkĩlanie na ũkũlyo ũũ woo mwaka wa 1990, mwaka wa 2010, na mwaka wa 2016, ĩndĩ silikalĩ ya Kenya yalea kũanĩsya ũtw'o ũũ. Ilipo appeal serikali ya Kenya, MRC wakaenda kotini kwa mara ya pili. Ilipofika 2016, yaani 2016, uamuzi ulitoka tena kwamba MRC madai yao yako sawa na wanafuata sheria kikamilifu. Silikalĩ ya Kenya yaleanie na ũtw'o ũũ yĩweta kana ikundi yĩĩ nĩ ya kĩũmamai na nĩyĩtonyeete mũisyo mũnene wa kĩũseseei, vala yu o mĩtũkĩ silikalĩ ĩnaumbũlie kũsyoka kwa ikundi yĩĩ, na ĩla makũweta kana yambĩĩisye kũvuũkw'a nĩ amwe ma ateti. Sisi tukaona kwamba kila tukiweka mkutano, askari wa Kenya wanatushika, wengine wanapotezwa. Tukaona ni vyema tutoke hapa, angalau tuingie nchi za magharibi ili tutafute msaada. Na hivyo ndio nawaambia tu raia wa Kenya na wa pwani walio ndani ya serikali ya pwani kwamba wafahamu kwamba sisi si haramu, bali ni haki yetu tunataka na tunatafuta kulingana na sheria. Ikundi yĩĩ yu yĩweta kana nĩyĩsyokie ĩngĩ kũsukumĩĩsya mũvango woo wa ĩlembeta ya kĩsoanĩ kwĩyũngamĩa, maiweta kana nĩmalasimĩkĩte kũmantha ũtethyo kuma kwĩ mĩvĩa ya nthĩ sya nza ĩtina wa silikalĩ ya Kenya kũsukumĩĩsya koti na kumya ũtw'o wa kana ikundi yĩĩ yĩyaĩlĩte kũnewa ũthasyo. Tumeendelea hivyo kufuata sheria mpaka sasa. Mahali tumefikia ni kwamba imetulazimu kutafuta msaada katika mashirika ya nje. Tumetafuta shirika la kwanza, lile shirika la Oasis, yani Organization of African States, hiyo ambalo liko na makao makuu kule Washington. Hao wakasema ya kwamba watatusaidia ikiwa tutahitaji msaada. Maweta kana kwa kĩlungu kĩasa nĩmethĩĩtwe mainyamaasw'a nĩ maovisaa ma volisi kavindanĩ kala matwaĩsya ĩkomano, na amwe moo kwĩthĩwa mekĩtwe mbĩnĩ vala yu makũlya mavikĩĩe kũlekywa. Lakini tulikuwa twatafuta nchi yetu ya pwani. Tulivyoona kuwa hatushughulikiwi kwa sababu tulikuwa tunafuatiwa sana, tunafuatilizwa na Mkenya, ilibidi tutafute G10 wende tuandikie barua zetu tuwapatie ili malalamishi yetu yasikike. Watolewe kwa sababu ni haki yetu, na sisi hatutaki vurugu ndani ya serikali yetu. Sisi tunafuata sheria, na sheria ile basi tunaomba kwamba serikali ya Kenya pia iheshimu mahakama zao, na ikiheshimu mahakama zao, basi tutaona kwamba watawachilia watu wetu pia. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. We nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa ikundi ya MRC ya kwenda kaunti sya kĩsũanĩ syĩsumbĩke syĩke ũtala kwĩthaa syĩ sya Kenya kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlyo? Ũmwe akasya, asu no andũ meũkengwa nĩ mwanasiasa fulani na menoa o mana, etwa Simon Lange. Akasya, ũngĩ akasya, Simon Sanga akasya, inaonekana ni kama kuna mwanasiasa ambaye anawasukuma. Ũngĩ akasya, etwa Joseph Muli akasya, no. Peter Molwa akaandĩka ũtũmani vu ũtaneeleeka na mwiso ayasya, Mombasa ni Kenya. Twaminũkĩlĩtye maũvoo maitũ wa mwendonĩ wa saa 3, tũkwendeea ũsisya maũsũngĩo ala ũkwĩtha ũtũmĩte kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlyo. Tũtavĩtye kana we nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa MRC wa kwenda kaunti sya kĩsũanĩ ila nĩ ĩvo ya Mombasa, ya Kwale, na ila ya Kilifi, kana nĩsikwenda kwĩsumbĩka syeke ũtala kwĩtha syĩ sya Kenya. Slogan yoo masya, "Pwani si Kenya." We nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo woo wa kwenda kwasya, "Pwani si Kenya"? Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Andũ aingĩ nĩ awau kĩla vandũ mathĩnĩte mũno. Mĩtindo. Nĩwĩthĩĩtwe ũthiũkĩte ũimantha ũiiti mwaĩlu, ndũkathĩnĩke ĩngĩ. Nature Vital Wellness Center nĩtũetie ũiiti vakuvĩ naku. Ekali ma Mwingĩ, Wakatatũ wa matukũ 13, twĩkomanĩa vaa Jamli's Hotel. Wakana wa matukũ 14, tũkomanĩe Parkside Villa, na wa kelĩ wa matukũ 19, ekali ma Nunguni, tũmũetee ũiiti witũ vaa Ulilinzi Petrol Station. Salama, tũkeethĩwa Wakatatũ wa matukũ 20 vaa Countryside Hotel, na Wakana wa matukũ 21, tũkeethĩwa vaa Kikima Mboni Principal Guest House. Ũka wĩkwatĩe ũiiti wa ndawa natural itaingwa side effects. Neena na ndakĩtalĩ oyu kwĩsĩla 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. KIPPS Technical College nĩkyo kĩmanyĩsyo kĩla kĩnene vyũ kwĩkĩthya mĩtiani ya KNEC, na tĩanenge mavalũa nĩ mũvĩa wa kĩsomo vaa Kenya kwĩsĩla TVETA, NITA na KASNEB. Wosani wa mwei wa kana nĩũendee oyu, na twĩna courses sya certificate na diploma kũũnenga ũĩkĩĩthyo wa kũtw'ĩka mũtaalamu nthĩnĩ wa courses ta journalism, ICT, health sciences, business studies, engineering, foreign languages, hospitality and tourism, fashion and design. Kwa amanyĩw'a ala mekwĩka courses sya KASNEB ta CPA, ATD na CAMS, mena ũĩkĩĩthyo wa kũĩvĩwa kĩmanza kya fees nĩ KASNEB. Ũka imanyĩsyonĩ sitũ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, KPCU campus vaa Haile Selassie Avenue, Kasarani campus ĩla yĩkũthengeanĩa na Power Star Supermarket lelũnĩ wa kuma Kasarani kũthi Mwiki, Philadelphia campus ĩla yĩkũng'ethanĩsya na Afya Center vaa Tom Mboya Street, KTDA campus yĩ vaa KTDA Farmers Building ngolovanĩ ya kelĩ na ngolovanĩ ya kenda. Kĩmanyĩsyo kĩnene kya KIPPS Technical College, yaani main campus, yĩ vaa Donholm, Savannah Road. Na mũmanyĩw'a ti lasima ũsomee sukulunĩ, no ũsome wĩ vaasa etha nũkwatene, ũkeka ĩla yĩtawa distance learning, na ũisomea sukulunĩ sitũ. Twĩna nyũmba sya ũkoma ila syĩtawa hostels. Neena na KIPPS College kwĩsĩla 0116660941 kwa maũvoo mbeange. Thoka website-inĩ yitũ ĩla nĩ www.kipps.ac.ke. KIPPS Technical College, your sure path to success. Kĩsese kya Mũtongoi FM na Mũtongoi TV nĩkĩendee kũkwaĩlĩlya wĩthukĩĩsya na ũsyaĩĩsya waku. Ethĩwa wĩ na woni, wendekethyo, kana maũnyungunyĩsyo ĩũlũ wa ilungu sitũ, tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0792792553, kana ũtũtũmĩe ũtũmani mũkuvĩ kwa 23915. Ĩngĩ, no ũtũtũmĩe ũtũmani kwĩsĩla email complaints@mutongoifm.co.ke kana md@mutongoifm.co.ke, kana ũtambũke maovisinĩ maitũ ala me mwakonĩ wa Sartaj, mũsyĩnĩ wa Masakũ, ngolova ya thanthatũ. Kĩmanyĩthya kĩĩ nĩ kwondũ wa kũatĩĩa mĩao na myamũlo ya Communications Authority of Kenya, Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, Wakatatũ Wakatatũ matukũ 13 mwei wa katano twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wakana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wakatano matukũ 15 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Butchery, marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Wathanthatũ matukũ 6 twĩ Kambo ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Wa kwambĩlĩlya matukũ 8 twĩ Makĩndũ kwa Makĩndũ Motors, kũthengeanĩa na Police Post, kũthengeanĩa na Total, kũng'ethanĩsya na Mumbuni Driving. Wa kelĩ matukũ 9 twĩ Tala, kũthengeanĩa na Flavors Restaurant, katĩ katĩ wa Total Petrol Station na Eastmart Supermarket. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900, kana 0788442255, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twendee na kũmanyĩthya tũisonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana mwanake ũmwe kwa ĩsyĩtwa Seth Makau kuma kĩvalonĩ kya Kĩkoko sub-county ya Kĩlũngũ nĩwendee na kũĩa maovisaa ma ũsesei kwĩka ũkunĩkĩli wa kwĩana kũthiana kĩko kĩmwe vala nyũmba yake ya kwia mĩio mĩsyĩnĩ kwake ĩnakwatiwe nĩ mwaki ũtukũnĩ wa kũamũkĩa wa kwambĩlĩĩlya, na malĩ yake ya lato yavũthwa nĩ mwaki na kũmũtia endee na kũtalany'a wasyo. Mũka wĩweta kana ala manakwatisye nyũmba yake mwaki ta ũtanesa ũmamanya, aimenda silikalĩ kũsyĩmana namo na kũmakomany'a na mĩao kwĩthĩwa ngelekany'o kũla kwĩ angĩ mena mĩtuo ta ĩsu, o ũndũ ũmwe na kwĩkĩĩthya nĩwakwata aki yake. Titus Makau nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Makau aineena na vilingi wa maũvoo aweta kwĩ mũthenyanĩ wa Wakyumwa ta wavindũkie masaanĩ ma ũtukũ, vala wasoomanĩiw'e ĩtina wa kwona mwaki wakanĩte nyũmbanĩ yake ĩla wĩthĩawa aiĩte mĩio yake. Ĩndĩ we ndaakw'a ngoo o na ĩtina wake kwĩthĩwa ataamanya ũla wakwatisye mwaki ũũ, ĩndĩ nĩwoosie ĩtambya ya kwĩtana na malĩ yake, ĩndĩ vitii wake walea kũsyaa matunda, vala kĩlungu kĩnene kya malĩ yake ya lato yavuthiw'e nĩ mwaki. Naumaalile ũtukũ o ta mũndũũme ũndũ mũndũũme aumaalaa aĩ. Na noona kyeni kĩteongelea, kyeni kĩte kya kawaida. Na nĩw'o navingũa mũomo noonie ĩvati vaya, weethĩa nĩona mwaki ĩthandĩkĩle va ĩvatinĩ. Neethĩa vo vaĩ kũvya vekĩte ata, vaendee na ũvya. Na nĩvethaa indo, ve o indo ikomaa ngalĩko ya, ngalĩko ĩno ĩna store ya kwenu, nĩvo nĩthaa niĩte syĩndũ sya kwaa malĩu, syĩndũ mbingĩ we, syĩndũ mbingĩ, vethaa syĩndũ mũno. Na yu ĩnaisye kĩndũ kĩla ndonya kwa ũndũ mwaki ũnaĩ wakanie mũno wavika weethĩa lumu nĩtokaa vyũ vyũ. Yu ĩnakĩtie ũsemba. Ausĩe kyũkito, nooka natile maa na kasaũ, nũndũ nĩnanĩtye, nĩnanĩtye mũno. Nakĩtwa, nakĩtwa ĩnenga courage, neka ata? Nakĩtwa semba naitila, isu kyaumaala, naokoanga o tũndũ tũnini tũvaivu tũya ũkwona vaya, syĩndũ ingĩ inekĩtw'e vaa tũmbanisye yoo, isu nĩsyo ĩnaokoangie. Yu nũendee na kwĩkaĩla silikalĩ kwĩyova kavyũ kũlĩ kũlikĩlĩĩla katĩ, na kwĩka ũkunĩkĩli wĩ na ũsyao wa matunda kũĩkĩĩthya ala manatwaĩĩsye kĩko kĩĩ nĩmeekĩwa mbĩnĩ na kwosewa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao. Ndonya ũkũlya silikalĩ maũndũ ma mũthemba ta aa ma aveni, nũndũ nĩmo twĩthaa twĩkwetye mevo kwondũ witũ. Maũndũ ma mũthemba o ta aa ma aveni nĩmaĩle ĩthwa maishughulika. Ĩ ũkethĩa at least o na wĩkwatyo nĩwamanya vaa ve ũndũ ve hatua ĩtonya kwoswa. Ndilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩkoko sub-kaũntĩnĩ ya Kĩlũngũ kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana kumana na mathĩna ala maendee na kwĩkũmbĩla atumĩa kũũ va nthĩ ya Kenya, ta kũvinyĩĩwa kĩũkwati, kũvinyĩĩwa nĩ mowau, na katĩ wa maũndũ angĩ, na kũlasimĩka kũthi kwĩthũkũmĩa kumana na ũkya wa kĩtai, mũvĩa wa silikalĩ ũla ũthĩnĩkĩaa andũ aa kũũ Kenya vamwe na mũvĩa wa maũndũ ma ikundi kana State Department for Social Protection nũtwaĩĩsye walany'o wa kwosany'a na kũandĩka masyĩtwa na kwosany'a mavata ma atumĩa asu na ta nzĩa ĩmwe ya kũmanenga ũtũĩko na kũmalĩlya mĩkalĩle. Kwĩanana na maovisaa mũvĩanĩ ũũ maineena kana maineenea mũsyĩnĩ wa Masakũ nĩ kana ĩvuku yĩĩ yĩtetheesya vanene mĩvĩa ya silikalĩ kũmanya mathĩna ala methĩĩtwe mayĩkalĩla asee aa na kũnengana mwolooto wa kũmatetheesya. Daniel Mwongela. Maovisa matongoew'e nĩ Doctor Peter Ochieng maelesya kana ĩvuku yĩĩ yĩtha yĩyonany'a mathĩna ala atumĩa methĩĩtwe mayĩsĩla na kũnengane mwolooto wa ũndũ maĩlĩte ũtetheew'a nĩ mĩvĩa ya silikalĩ ya ũthĩnĩkĩa maũndũ ma ikundi na atumĩa, na kwĩkĩĩthya ĩvindanĩ yũkĩte mavata ma atumĩa nĩmeetha mailikw'a nthĩnĩ wa budget. As per our constitution of Kenya, Article 57, it says that we need to protect the older persons by ensure that they are protected, they are included, and ensuring that they enjoy high quality of life as per our Vision 2030. As a directorate, we've come up with different legislation, and we have our Older Persons and Aging Policy of 2018 that talks of ensuring that the rights of persons with disability is observed and ensuring that we protect them. Definitely, at the moment, older persons are one of the most vulnerable groups because they suffer abandonment, they suffer from multiple diseases, they suffer from loneliness, they suffer from many, many diverse difficulties, including the sustainability. And these are the things we are fighting for. Katĩ wa mathĩna ala methĩĩtwe maisonzoma atumĩa aa vaa nthĩ ya Kenya nĩ kwĩvo kũvinyĩĩwa nĩ maũwau, mathĩna ma ũkwati, o na angĩ kũlasimĩka kwĩthũkũmĩa kũmantha kyaũya nũndũ wa kwĩkũmbĩlwa nũkya. To come up with a booklet which is called Older Persons Booklet to address the issues and concerns of the older persons. We've realized that for a long time the older persons have not got their rights as is expected. We wanted to come with a book that is going to spell out and give ways in which their issues can be addressed. As I said, Article 57 of the Constitution talks about the older persons. This book is important because stakeholders have been brought on board. As we are here today, we have ministries, government and state agencies, and we also ensure that stakeholders who deal with older persons were also invited here, so that when we come up with this document, it is like a document that they have validated, because their views are the views of the persons who are not here but are dealing with the older persons. We realize their concerns are better placed when we have representatives all over the country which are also dealing with the issues of older persons. So once this book becomes operational, it means that the older persons' concerns are going to be addressed. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa sukulunĩ wa Machakos School for the Blind, kauntinĩ ya Masako. Ĩtina wa kũtwaĩĩsya kĩkalo kya kũmantha mathĩna ala mekũmbĩlĩte nthĩ sya Africa nthĩnĩ wa ũmbano wa Africa Forward Summit, ũla wĩtongoew'e nĩ President wa France Emmanuel Macron, President William Ruto nĩweethĩwa na kĩkalo na minista mũnene wa nthĩ ya Mauritius, Navichandra Ramgoolam, aiweta nĩmaendeeie kũthanthasya na kũlũlũmĩĩlya maũndũ ma ũtandĩthya na nthĩ ya Mauritius nthĩnĩ wa sekta syĩ kĩvathũkany'o. Ruto easya kana mwei wa kana mwaka ũũ nĩmavangĩthisye mawonany'o ma ũtandĩthya ala maĩ na kĩeleelo kya kwaĩlya ũseũvya wa malĩ ya nthĩ ino syelĩ. With regards to your family, yeah, and to the great people of Mauritius. Okay, thank you. Thank you. Thank you. We nũkwĩtĩkĩlana na wendekethyo wa MRC kwenda kaũnti sya kĩsũanĩ kana ĩlembeta ya kĩsũanĩ yĩsumbĩke yĩeke ũtalawa ta ya Kenya, kana nũmakwata kw'oko nthĩnĩ wa kwasya pwani si Kenya? Ũmwe akasya aiee, nĩmongame me moka, nĩ Miriam John wa Makele Secondary. Ngekasya Mũtongoi TV, aiee, vayĩsa kũtonyeka, isu no ngewa na ĩtomo na maikonou, isu nĩ ndoto. Etwa Bude Katanga. Ũngĩ akasya ĩ silikalĩ yalikĩlĩĩla ĩkĩta kwananga, nĩ Captain wa Ikanga Laban Musyoka. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ ma ũmũnthĩ. Sharon Ndinda nĩwe wandetheesya kũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya, nĩkwendea kĩwĩoo kya kwaĩla. Nĩnaũkethya na naũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũkunĩkĩli wa nzeve. Nyie nĩtawa Susan Kavili. Kauntinĩ ya Masakũ mũthenyanĩ wa ũnĩ wa kana kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 27. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatwa kwĩthwa sua. Ũvyũvu wĩkwatwa kwĩthwa katĩ wa ndikilii 17 kũvikĩa 30. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatwa kwĩthwa matu na sua masaanĩ ma mũthenya. kyumya. Ũvyũvu wĩĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 29. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatw'a kwĩthwa matu na sua masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 15 kũvikĩa 25. Na mũthya, kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatw'a kwĩthwa ũsisivu mũnini masaanĩ ma kĩoko, sua na matu masaanĩ ma mũthenya. Ũvyũvu wĩĩkwatw'a kwĩthwa katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 32. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve, nyie nĩtawa Susan Kavili, tiwa nesa.